Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non akimi alam ajan mate video album ilitum lang-ik long daprangpo. Nokchamlangso Picture YouTube channel pen kebonda Malong Alongjon, labangso alam ajan aputhak le pini ke full detail lang-ik sinang. To tangte video le start-ik lonang. Labangso alam ajan along chepajan atum amen ke lahai henlo. Non nangpachethangnei actor mate most handsome actor, alangli amen ke Prince Ronghang. Prince Ronghang aphan sitame ilitum labangso alam ajan along alangliphan thek-ik longji. Labangso alam ajan along actress mate chepajan abangpi amen ke lalo Valentina Teronpi, alangliphan sitame ilitum labangso alam ajan along alangliphan thek-ik longji. Mate alangli ke labangso alam ajan si kechengsi alam ajan mate video album-iklo. Labangso alam ajan along kelun atum mate singer atum amen ke lahai henlo. Mirmili Rongpipi lapen non nangpachethangnei mate lun ketok theknei abangphu Ekon Timung, alanglitum asisi ilitum labangso alam ajan along arju-ik longpo. Malong Alongjon, labangso alunjir ketok abangphu amen ke lalo Ekon Timung. Labangso alam ajan aphan mohor kenedun mate video editor abangphu amen ke lalo Nick Motion Studio. Labangso alam ajan aphan kekan kethandun abangphu amen ke lalo Chingbai Rongpi. Lapen producer abangphu amen ke lalo Moina Terangpi. Nanglitum labangso alam ajan mo lang-ikji pulote Nokchamlangso Picture YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Nanglitum Handshake Channel Official aphan subscribe-ik longte subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang than-ik dei. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.